Bokajan pen kedam bom Longka an kepaleji pu tharmit ketharphon atruck Howraghat Tiniali along ahir ingtangrak pen kachingkoi. Inglong Ahom Mela project along pen rat atum pen compensation atangka kelong nangji aron ateng pen kelongledet aputhak Limchiki arong along hir chodun. Soricho aklam Mensing Bongrung Taralangso arong along kara atum pen mei kangni pon. Langso along Karbi Anglong Labour Union atum pen Labour Chairman akimi aphan karcho pon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Uttar Borbil Outpost keparo pon Howraghat Tiniali along kedamtang Paipai niphai 11 ajo porphai 10 apor malom Bokajan pen Longka an tharmit keponji pu ihum truck registration number AS09 AC 3441 ahir ingtangrak pen kepharlep. Bokajan pen Longka an tharmit kepaleji pu kedam bom apor ahut aphrang anat pen ihum atruck pen men pen kepachatpik ajoksi men men lapu nangkepasoi amat chepharlep phetlo pusi truck adriver abang pen pachini pon. भैया, ये एक्सीडेंट कब हुआ था? सर, ऐसे लगभग 12 बजे के अंदर में हुआ है। रात में ना? रात में। तो आप लोग कौन कौन था? हम लोग दो आदमी था सर, हैंडीमैन था हम। ड्राइवर आप ही था ना? ड्राइवर हम। तो कहाँ से आ रहा था ये माल? सर, हम लोग आया बोकाजान से, हम लोग जाएगा लंका नौकुटी। लंका, लंका। यहाँ से एक तो गाड़ी घुसा दे, यहाँ से एक तो घुसा दे, हमको कंट्रोल नहीं हुआ, क्या बोलेगा, ब्रेक मारा, बगैर तो पूरा आ गया। हाँ। अब वो हमको जान पहचान मेरा कर्तव्य है। जाकर वो मट्टी में मार दिया। आपका नाम क्या है? मेरा नाम अनार हुसैन। हाँ? अनार हुसैन। और आपका वो हैंडीमैन का? वो राकेश। आपका गांव किधर है? रुपोही। हाँ? रुपोही। रुपोही। ठीक। Labangso truck kepharlep ahir ingtangrak puvoiphit sami kopai kemepik ajok driver lapen ari sangho atum areng hu keso ahir ingtangrak abang avelang. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. West Karbi Anglong Assam Mela project pen keselam bom atovar along sami longle ahemphu vek atum pen labangso longle anam mate compensations aron ateng pen kelong nangji atum kelongledet aphuthak sami pini Limchiki ahavar along sami hur chodunlo. Lasi alanglitum pen final publication he. Halaso notice nangvan nangji pulo. Non malom West Karbi Anglong Ahom Mela project scheme alam ki aputhak pen mondol pen rong arat atum pen sami aning kachingsamse alam dotanglo. Laso Ahom Mela alam ki aputhak pen rat atum pen kelong nangji compensations aron ateng pen kelongdundedet. Bonsitame lapu anat West Karbi Anglong Dongka Revenue Circle SK Binting Mondol Binikro atum pensi adon arap atum aphansi labangso longle amen mate compensation si pila pusi rong arat atum pen akoi pipo. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Dongka circle under pulo total 145.23 bighas. Sorry, 145.23 bighas. Lapen ke dak ke pine sorkar alongle pu ke dak ke chet ave. Lapen ke Dongka revenue circle keparlo la land compensation atangka nangkelo ke lake total 42 crores, 42 crores 94 lakhs 55,600.78. Lalo lapen ke Phuloni under abang ke 7 crores 40 lakhs 40,159. Kadokave la hini circle pen pangrumpet pen 50 crores 34 lakhs 95,760. Lasi laso tangka ke lake hadak pen vanlo. Amat dak council ta khang nong lang lapu kalilo. Athe latum dak pen proposal loji ke mati di. Ya amuk alongle ke la-an si kidunlo. Lapen ke kadokave la-an alongle si keparlo ponlo apot la tangka la-an an nangji pu ke latum hisap kitap pinangji mati. Halaso ateng si tangka nangloji. Lasi lake council si atangka nangle pusita council pen sika isi ta lake khang longlelo lake. Aron masi avelo. Lasi lake kadokave atangka do-an atangka sitame lake hala interested person atum aphansi pilap nangji lake. Neli ning kangsamse abang lapu le he. Mane hala poisa long-o atum aphan ta neli puke abang ta longledun-o si abang ta kelonglo. Lapen non neli abang ke soning kangsamse abang ke neli longle kedun. Neli ke neli hem neli rit ta dunjuilo. Lapen halaso kachisap pon ateng pulote neli chek ta hum 10,000 pat ketokpo. Amat pum 10000 tokponlo, amat ador aso nephan nangthan tekang. Ipum 300 pu. Ipum 300 pute pum 10000 pure dak neli ta aisap ke chisap nangkoi. Anke hem dun, hem ta dunjuilo. Hem dunjui, chek dunjui anta neli apoisa kelong lakh 7 be. Nangli longle ko-an lo kadokave? Neli longle kedun ke aisap ateng pulote neli a-list along ketheklong ke, chiri isi ra tin kotha sari losa. Halapu chek dolang, hem dolang. Chek dolang, hem dolang. Mondol amen pilo labangso aputhak pini nangthan tekang ke? Mondol atum nangthan ma ke non abang than nangthanthe. Postha, postha. Longle chedam pu. Chek pen? Hala chek pen hem abang ke forest department longle chedam pusi pamu mondol atum ningje. Lapuson abang ke. Pini ason athak latum nang survey kevang patai ko-an ma? Pini ason athak aphrang nang survey ke, batai ke batai thom phli bak do ba. Mane, neli achetong ne de mat last abang chetong le he. Chetongdunlo amat la forest pen la mondol memang rapet hulo. Amatsi highway jitu laso kapuri Assam Mala. Lasi nelitum la rong asor sitame atangka adhok ke-ong-u dolo, ma kom hek ta dolo, lasi nelitum ahok ateng kachechiniji aphan hala emark arlo abang putin adon tin sitame compensation laso aron ateng, arlo abang chetheklong nangji pusi choningri dunlo. Choro lo. Kulang, labang ke adak adak dokok la aphrang ka survey ateng pen, patta kelongle tangka kelongle atum ta do-olang. Prai bang ko-an bak dolang nanglitum havar pen kelongle? Bang 16 bak dolang. Pini survey vang along kopi pi alam si nanglitum nangthan tekang lo mondol pen? Pini survey vang along abang ke lalo he. Jitu adim nangkelang pusi alangtum pachini chotlo. Alangtum ta thang clear alam abang nangthan kangkedet. Ta nanglitum pen pi puji pini survey vang alam aputhak po? Labang nelitum long nangkokpo. Rong asor abang ke. Anuttin ta kelong nangji arai dokok mati di. Longle hingno dakpo. Long ta Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen thihek pen kara atum pen sitame achiklo jonvang sitame hini bhomti kecho arni chethan chemu mei pedopon bom ason thakthaksi Paipai niphai 12 arni sitame Sor Recho aklam Mensing Bongrung Taralangso along sitame kra atum pen chethan chemu mei paman pon. Am ki pho bang mane aphuso det tahai. Mate kangsai atum aphuso padet padot tahai. Pini kasiksak dokok tahai pute. Ni nerkep, ni 15, ni 20. Lasonsi ilitum pilo. Laso angbongsi anta ilitum pilo. Labangso alam ki abangke. Labangke pajut dangpo. Kangsai pajut dangpo. Harsing Ronghang pen kachepahemphu pon amei along mei kephat alamthe Chandro Tokbi ahin pensi mei parju ponlo. Aluhi aman pen kachetongdun Ramsing Terang, Tiripi ameiphu Kra, dun ameiphu Hori Mohan Jigdung, konchunbang Dhonsing Ronghang, West Karbi Anglong Kra ameiphu Dhonsing Teron, East Karbi Anglong Kra BD Sir Advocate Sarthe Ronghi, Advocate Jibon Bey, Advocate Sibison Timung, Advocate Rupsing Timung, Kra BD Sir Lokheswar Tokbi, lapen kaprek kaprek havar rong asar atum pen sitame chetongdun. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri lasi rong asar atum pen sitame Karbi customary law along ateng pensi kebisar kendarji aphan sitame akenangsot kechinangji do. Laso alam aputhak pen sitame aluhi aman pen kachetongdun atum aphan sitame rong asar atum aphan koson pensi kebisar kendar nangji ma labangso alam aputhak sitame chethan chemu pensi labangso amei mesen pen pachun pon. Non pini pu kalilo. 2015 aningkan pen na rong asar isi achatai chingrum thekji rong asar rup asar puke ahok lo tema. Ha ruk asen adin pensi bang nangkesenglo. Voiphit sitame non nelitum puthot matha ponlo je rong asar pu chot kechokchedetji nelitum rong asar atum ta isi achatai chingvai chingsai achatai pu chatai along nangkesunsi si 2015 aningkan pen pining ningkan 10 sose an sitame nelitum la chiklo jon pen arnisi amei labangke, second Saturday tinsi nelitum ke mei kangni iklo. Chethan chimumpo lapen ke rong rup kachariji kachalomji kachari aron kachalom aron customary ilitum ajutang ajubat jutang jubat dokok ilitum ke jutang pini pen le keklem chot kali pirthe thipdam mesi keklem. Lasi halaso ajutang jubat chepareng ver thekji aphansi isi achatai siklo. Amei atum pindeng sumpot rong asar pulote lason ajeket lake eight tribes atum ta lason achoi, laso ajeket abangke symbol do. Lasi labangke eight tribes atum ta chingchoipo. Lapen aber, sator, seleng, poho lahai amethang methang eight tribes atum ta Dimasa, Kuki, Garo, Naga, Rengma, kadokave an setame alanglitum apoho do. Labang nelitum lason a-symbol si alanglitum aphan piponpo pu ta nelitum chepraipon. Lapen pini ako isi sodak kachepraiponthu abangke rong asar along ta rong abasapi do, riso basa along ta riso basapi do, kurusar along ta kurusarpi do pu laso nelitum traditional ape alanglitum a-dress abangke lasonsi nelitum paklangponlo je hako pen nangchingthangbom vangbom lasi rong abasapi abangke lahelo. Lapen riso basapi abangke lasonsi chingthangpo seta ladak abangke laha rong si doji. Lasi mo puthot arui abang nelitum chepraiponji haladak abangke lata chepepassponpo lasi non nelitum pini ladak laso a-second Paipai niphai 12 arni Hanjanglangso Karbi Labour Union atum pen chepatirpiponsi akimi Labour Union Board Chairman Khorsing Timung aphan karcho amei pamanpon. Mei along kangthirbe pensi chepahemphuponsi mei pangchengpon. Labangso karchopon amei along sitame Karbi Anglong Labour Union atum pen arutin pen kachetongdun atum pen sitame akimi Labour Board Chairman Khorsing Timung aphan karcho ajaimek padopon. Laso aphi, labangso amei along kachetongdun aluhi aman pen atum pen sitame Karbi Anglong along kedo kachongdatdet Karbi arat atum mate labour atum pen sitame methang Karbi Anglong angkang along kacheraidun thekji aphan sitame alangli ahin atum pen sitame jumesen jumesen alam than pajirmipon. Athe neli pima pute labangso arpu ke la Labour Union chepangtang ponji, lasi neli klem ponji. Ya labangso abang si neli chisik pon do, lasi neli labangso arpu neli sedimen tadi neli kadokave aphan ta non pini labangso amei along kali nang kuhan pachini do, lasi neli rong ke nangtum chini, neli tai kusiman chini tahai. Lasi neli rong ke HDP chairman ke neli situ, neli chairman ke neli, neli men ke Khorsing Timung. Neli henlo, Labour Union Board Chairman lo. Non first 4/2023, CM Tuliram Ronghang ke pen neli CM ke neli kadokave kali pon ke neli. Ning chingkelo, lapen neli ning charok ke labangso pen. Nangtum ta nangya pon lapen nangtum ta neli nangya pon ke abang ke neli. Akimi Labour Board Chairman Khorsing Timung aphan karchopon amei along Bidya Sing Rongpi ameiphu, Pritom Teron Labour Board ameiphu, Hetsing Singnar, West Karbi Anglong Assistant Secretary, Andrew Timung chunbang, Raising Milik Tiripi chunbang, Longsing Kramsa District Committee ameiphu, Jonasing Teron pen danglok Karbi Anglong Labour Union along klembangphu bangphi atum ta cherap chetudunsi labangso amei mesen pen pachunpon. Pini birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.